Neli abangke kesoidun chot asonsi mandetlo dei ho. Ladak kabonai adim along abangke photo mate video en abang avedet masi ne abangke video endun ronglo. Lasi pini ladak rong thurpak pen isi ning arongpiklo. Itum arong asar aphan choro nangji, lapen itum arong asar ason nangkejapon apot rong paklar nangji, rong chingthurdun nangji pu nangkejapon apot alangli bihintok bihan sitame choroponlo, ilitum aphan lapuson akeme nangkejapon thek apot. La wire chorpet doi. Wire chorpet doi. Labangso alang ateng lake ha iphu pule pudet choklo. Janata Dal pu asorkar ahut si labangso abangke nangbonaipilo. Hala nangkevanpi abangke ladak arong agaonbura mate arong asar. Nonke alangli abangke avelo labangso pirthe pen. Sitame halaso ahut ilitum aphan rong, amethang arong arat aphan keme nangji pu, amethang arong arat aphan kejun alang kachinglu chingthi kadorkar sot pu pen nangvanpilo. Lapen halaso ahut abangke pinpur dam me choro nangji alangliphan Khorsing Bey. Alanglisi labangso scheme abang halaso ahut nangpilo lapen labangso apot nangbonaipilo si halaso pen mathadam pulote halaso pen langdam pulote la ningkan ingkoi keso silo labangso alang ateng arta lasi non an pulote dolo ho, ove isi ke partanglopo, lasi non puthot ilitum abangke la rong isi, itum dak rong, laso arong along don ingkoi ra pho do, lake non abangke aphrang e Tokbi Hemai arong pusi ke-irlo non abangke, non ta kalanglo sitame non abangke Bhim Tokbi arong pusi non abangke chi-irpon thulo, lasi labangso alang ateng jongsi ave pulote la itum arong abangke lang kejun pen chenglo, chinglu chingthi pen chenglo ke kostopikpo lasi non puthot itum rong isi pen thurpak pen labangso alang ateng mate labangso alang along kapangthir mate laso alang kejun aphan itum kasaphalo lasi non puthot kebi kethe akesar atum pen chenglok itum klemponlo lasi lake itum Dongkamukam Municipal Board angkang ward number 4 si puridunlo. Tokbi arong aphan kemesen avarsai kepipon apot lasi puthot non asorkar atum abang pitong mathaponji pu thekthedetlo labangke. Lasi labangso alang ateng pen nangtum lang-iktha lake pupu inglong, inglong archim mate longdang alanglo lake. Puta inglonglo, puta inglonglo madak pupu adong dokoklo masi dak lang dokok masi labangso itum ward number 4 pusitame inglong puridun rok masi jo. Lapuson alang abang jun nangkoklo. Pine PHE ta phudundelo, thang ta phudundelo itum abangke. Lasi laso longchor alang si itum abangke jun nangkok tilo lasi non itum puthot rong isi pen thurpak pen kapangthirponlo. Lapen non akesar atum hapu dam-etlo, la tovar sitame saphaponlo, pameponlo. Non abang dak risomar atum si bonaiponlo. Lapen laso arta pen langdam pulote nonke chechange un nangpo pulo sita chechange thekthedetlo la. To pini ladak Dongkamukam Municipal Board angkang mate ward number 4 along lo lake. Itum kejun lang kachinglu chingthi pen chenglok kejun aphan isi kasiksak kadure rong isi pen thurpak si labangso lang ejoi ejun longji aphan kachobonai lo, kebi kethi pen chenglok. Rong si rong susu mat cherap nangchohang ta nangkikon te de yo. Minas chiklem nang dale. Cholo alangli hana choro lo. Ha lapu ong kesar pen ne, ko-an kesar pen ta nangchepadukdun thik lo yo, kebi kethi along nangpamelai dun thek apot alangliphan me choro parlo. Oi, de, oi. Dori tha, dori tha, dori tha. Nangkrep hampo. Kebi kethi sar, kesar pen, sarmar sarla pen chepaduk yo. Ward number 4 along lo. Aphan itum kejunji aphan kasiksak dong akhok mate lapupu inglong archim alang si labangso alang kachobonai ponlo langtha. Ko-an langme ma langno ma, ko-an develop ma develop le ma, cheng pen paklang pon bodei ho. Pu pen lo dei ho. Dak pen ho lang. Nane ko pipe de, oh, dak si dolo yo, pipe dak pen yo. Pu inglong archim lo lake. Longchor. Pu inglong si lo. Nangpaklang ponpe lo. Hura ak di menang ai. Dak mali. Anda. Ini yo ingbak ele yo. Yo. Ali duli pule lage. Ha? Re mo kona. Hande. Lalu Rongkhang angkang lo ya. Apu talma. Pue phuyu ta, chongho ta. Phurui ili tiko. Chehe et thala lala ko kas lasi mithulo he. Pikang lalu nanglang a. Tini delo.